ti Masakbayan. Kablaawan ka, Benny. Dinayaw ni boss di design mo. Talaga nga minanalaing ka nga arkitek. Anya ka ni Minda. Agpada ta nga arkitek dito'y pagpapaayan ta. Agpada ta analaing. Ta saan ta mo't amahayar dito'y no parparaw pa ti trabaho ta. Agyaman nakitikas ta nga imbagam, Benny. Ngam aminado ak anapimpintas dagiti design mo, ngam siya. Sana po no day ta. Nakatsamba ak lang ita. Inspirado ak ngamin. Talaga mo ta? Naggasat mo tanji inspirasyon mo? Talaga nagasat. Nang runa no. Kaya tinakmat. Ay na, Benny. Itikas ta agalad mo. Maaglaangan di inspirasyon mo no di nakaayatan. Agasam? Ititawan mo a 25. Napintasan di trabahom di ti kumpanya nga ayan ta? Iso ang nagasat ti bagbagam nga inspirasyon mo. Amom anak ko, nagasat ka, taapaban na nakaturpos ka, naala ka adagos iti kumpanya nga ayan mo ita. Ado ti mangibagbagay ti kastananang, nang runa dagiti kabatch ko. Nulabsen lateg sarita, mabalin kan amang bukal iti pamilyam. Tanay, malaksid anahustuan kan iti edad, at dapayan natalgad at trabahom. Apay nanang, kaya't yun ti maddaan itapo? Ay, anak ko. Ay nagmayatan nga, inood ako man apukok. Tapno maaywanak pa'y, tanapigsaak pa'y. Ay. Apay anagsen na ay kay tinaunag, anak ko. Malagip ko lang day di tatang, nanang. No si bibiyag pa'y day di tatang mo, sigurado amaragsakan mo't day jay parakan ka. Nang runak at si kalaangan tinabati iti podermi. Agpadan nga da pamilya ti dua nga inauna kakabsat mo. Kat day tati makagapo. No apay anagsaetak iti panagadal ko, nanang. Tadyak kahit ti maipada kada manong kan manang, asanda nakalipas. Ti kayat ko, matunoy tara pa apyo iti day di tatang, para kanyak. Talaga nga awan, Benny. Urayan yan sa ti aramida. Talaga saan ang maguston dagiti adda iti ngato dagiti design ko. Ha? Kasana saan da magustuhan niya ibagbagam kat nagpintas mo dyan nakita ka design mo. Saan da magustuhan? Iso nga in-reject da. Anya? Da ito tiyak pa iso. Iso ang maupuupay akon. Amkak nga iti mabiit. Ikatanda ko diti kumpanya. Gaputawan mo tanti magustuhan da kadagiti aramida ka design. Ni, saan kang nagsaw iti kastaminda? Saan kang nagpanunot iti negatibo? Amo ka na lang ka. Isa pang nga asim, ta saan ko maakomporme la di tanti pampanunutem. Minda, agid dantang nga gawid. Umuna akon, Benny. Tadapay pa pa na. Ha? Sige ha, inakon. Talaga analiday pa lang ni Minda. Gapo iti pan naka-reject dagiti design na. Ngayon kasapulan lang mapapintas pa'y basit. Tapno may mayat. Iso na lang takas lang. Maupo pa'y matan ni Minda. Sapay lang ko matasaan. Iso ti inspirasyon ko iti trabaho. Iso asapay lang ko matasaan ang maupay ni Minda iti trabaho mi.
Taksid ka ni nanang ko, ni Minda ti inspirasyon ko. Iso na palalo ti panaggagat ko iti trabaho, manang Emmy. Napintas kan na ni Minda, kat dayta ti nakakayawan ti riknak kan kuana. Saan mat nga amin a design ni Minda kat ma-reject? Ngam kaadwan ti pasukatan ti pagpapaayan mi, gaputa adda ti sumagmamanulaang met asaan da magustuhan. Tirigat naman ng saan ang maaklon ni Minda dayta kat iso ti pakaupayan na. Jakmat kayat nga agikat ni Minda iti pagpapaayan mi, ta isukat nga rod ti inspirasyon ko. Iso nga uray no mariknak alumikliklik kanyak, ikag kagumaakla taaya sidag ti bagik ken kuana. Minda, mabalin ka kada makasarita? Anyamin ti masapol mo, Benny. Kaya't ko lang maamuan. Apay alikliklikan naknutan. Ado lang tinaskan nga ramidak. Masapol nga agfokusak. Tapno saanan ang ma-reject dagiti design nga ramidak. Kaya't mo asawan. Makasingakan ka. Kasta ka di. Sikatin ang ibagay ti dayta. Sana siya. Ha? Sige, panawan kan dito eh. Oh, talaga nagbaliwan kanyak ni Minda. Kaya't kada asawon na itaasyak ti pabasulan na. Gapo iti mapaspasamak kan ko na. Ngam awan ti basol ko. No amuna la kumakayat ko pa atulungan. Tapno saanin ang ma-reject da gitar aramidan na. No amuna la kuma. Nagan ka di iti Minda ti pampanunutom kan paglidlidayam anak ko. Nanang? Iso, saan ka di? Jaki libak nanang. Ni Minda ti makagapo, no apay analidayak. Apay anak ko, anya nga min tinapasamak. Kimayakay nga minan kanyak ni Minda nanang. Saan na nakasidi ang napasig kami iti tunggal maysa? Saan na nakasidi ang naragsak ang makisarsarita kanyak? Benny, anak. Papasulan nak ngamin nanang. Kasla siyak ti makagapo. No apay ang na-reject dagiti design na iti kalabas. Panagrik na katimbilang na ko nakakompetensya na. Saan ka takatrabaho? Anak, iti biag ti tao, talaga adumtang dagiti gundaway a masubok ti kinatibker mo. Kang runaan na, masubok ti pamatim iti namarswa. Nanang. Kasta ti mapaspasamaken ka ita. Iso atim akunak, masapol nga agbalin ka natibker. Di ka pa idagal anak ko, agtalek ka iti namarswa. Nagkunam kadikat si kalaang tinalaing Benny. Ha? Kasla pilit nga agtultulid ti biag ti tao. Saan nga iti amin akan ito kat adda ka iti ngato. Ne, Minda. Apay kada kastamutan ti panagsasaom kanyak. Anya ti mapaspasamak ka. Saan ka nga ginsisingpat? Amok kat. Maragsakan ka, gapot pasig adagiti design mo ti kayak ti pagpapaayan ta. Ngam kasi timbaga. Dengen Kenny subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Adda kami dito'y tapno manggeg iti istoryam gayem. Akon, ti biag ti tao kat kasla pilid ngagtultulid. Saan nga iti amin akan ito kat adda kay ti ngato? Dumtang matlaang ti gundaway. Asikanto ti adda iti baba. Tandaan am dayta.
Nabagas na dyan yung baga ni Minda. Apay akas jay ti insawang na kanya. Apay nga takas to eh. Sa bali ti panangkita kanyak dagiti katrabaho ka. Kaslakit din adati inaramid ko amadi kadakwada. Makaikawa ti kastoy. Hapay nga tan. Anya nga tati mapaspasamak. Anya tinaaramid ko. Takaslakit din adda nadagsan abasol ko kadakwada. Kumusta, Mr. Architect? Minda. Anya ka diti mapaspasamak. Kan apay akas tati awag mo kanyak. Isumat lagayam ang napipintas dagiti designs mo. Ta saan mo matgayam ako kwa. Anya ka din daytang ibagbagam. Di ka naging didiam mo. Orayam laangan akasarita na katibord. Kanti mismo nga akin kukwa iti pagpapaayan tayo. Anya? Jack pulos ni Namnama ang mapasamak timay sa apagteng ang nakaibaba inak iti husto, manang Emmy. At dadaduma a design ang nailaok kadagiti design nga insubmit ko, nga umargi iti design ti kumpanya akakompetensya ti pagpapayak. Kat sigon iti management, may saak kano akapikat. Amuklatan nga danang dadaal kanyak, ngam uray kasano ti palawag ko. Saan adimngeg ti kumpanya a pagpapaayak. Iti ababa sarita manang Emmy, na ikatak iti trabaho. Kat tinangato nga arapaap ko, kalaat a nagswek. Jack idin kaya ti agpakita iti uray asino, manang. Kaya't mo asawan, agpupukalatan diti balay, kasta ka di. Tanya ti kayat tinanang. Rumwarak. Tapno pagsasaritaan dak dagiti kalugaran tayo no makita dak. Benny, anak ko. Awanan ti rupak, nanang. Nadadala ko na namin pinsan. Kapoy ti ba nagadyak mo't inaramid Apolos. Saan ang mabalin nga imamagdakalatan, anak ko? Masapol a panagnakam ti bagim. No talaga adi mo inaramid ti kasjay. Anya ko matirumbang a pagbainam. Nanang. Agaplay kay ti sabali a kumpanya. Panagkunayo ka di. Katadapay mangawat kanyak, nanang. Sigurado ang nagdinamagan iti daduma a kumpanya di may papan kanyak. Iso, lakit din makastrak iti sabali a pagtrabahuan. Saan ka ngamin ang mapukawan iti namnama, anak ko? Kas iti nakunakon, agbalin ka na tibkar. Saan ka nga umibat iti namarswa? Masya nakitiburid kumanong, nakakaasin, saan arumrumuar, nakapupuklatan dito'y balay.
Kanyan nga agpaiso da aramid ti padatao. Anya ti aramidak manong. Diyak kaya ta madadaal amamin pinsan. Tinapintas apan irigan ni Benny iti biyag. Tinasaya at ading kasaritam. Tamagam no kayat na ti umay dito New Zealand. Barang may waksin na tinapasamag kankwana no umay dito. Huwag nga agpay sumanong. Ibagam tutulungan ang makaumay dito. Kasaritam anay ba? Sige manong, aramidak na ita. Aramidak ijay, nanang. Agaliwaksay ka, anak ko. Kuna ni uncle mo, nga iso ti makaamukan ka. Tulungan na ka makapan ijay. Anak, ubing kapay. Adupay ti oportunidad a sumangbaykan ka. Sana mabalin nga agpupukkalatan dito balay. No na ito blak ka, mas apol abumangon ka, anak ko. Nanang? Pangaasim, Benny. Umanugot ka iti jaya di uncle mo. Barang makaaliwaksay ka iti pagilyan nga ayan na. Sige, nanang. Patgak ti kayat ni uncle. Kumusta ka ditan, nanang? Kayak dito'y anak ko. Kanayon da kasarong karandaman ng kanmanong mo. Pasaray dinuminggo da pa'y nga umay dito'y. Kakuyog da dagiti kakaanakam. Nasayat ni Arno kasta, nanang. Tapno saan ka may kawa? Tani, agmay-may sa kalangan di tabalay. Ay na, saan abale? Tapasaray at da kaanakam amaturog dito'y. Sika nga'y, Bene. Kumusta ti trabahom dita? Ay na, nanang. Agin enjoyak dito'y bee farm. Sakit na sing padagiti amok. Nangruna di kasosyo na a Pilipino. No kasta, adda amom a Pilipino. Wan, nanang. Iso saan da kapag danagan dito'y. Kat di ka agdanag. Agbakasyon na kapama na sumayaton ti amin. No awanin ti pandemya. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng tipulos ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo. Ti Masakbayan. Apay nga takanayin anasakit ti nga tuwan ti patong ko bakit? Sapay iraman na tintero abukot ko. Ha? Ne, apay nga ilakay? Ang mga no na ipakpak mo at kabayatan ti panagtrab-trabahom iti construction. Saan bakit? Iso na lang ta nagbagkat kami ti hollow blocks. Taman manu kami mat ngamin a tao ni Foreman. Ay na, naktangan lakit di daytan lakay. Kasta nga ta? Sigurado aday ta ti makagapo, Gino. Narigat ti agbagkat ko namsa. Ay, di pampanunutag. Uray di saan kami pa'y mata nagbagbagkat.
Marikrik na akong dayto, Elena. Iso timang parigat kanya kiti pa nagtrabaho. Noonyat ko nam, ipa-check up talaangan lakay. Ay sus, gastos lang dayta bakit? Inanak langin. Wano ipailot kung tunawan ti trabaho, tapno makaginawa Naisagana kong tibalon mo lakay. Inlasin ko ti si daam itiin na poy. Tamangan kat no mabangles no paglaukak. Lena, bakit? Ikaman iti so itiin na poy ko tapno adaraman na. Anya, kayat mo asawan, ilabay ko itiin na poy ti soy? Saan mo nga ilabay? Bakit? Taado launay no ilabay mo kit din ti so itiin na poy ko. Taktakam lang tapno adaraman na. Kanayon kalata na kasta Gino, nausam kay ti soy. Amin na ka na, masapul nga dasoy na. Maditi managapgad lakay. Pagpaimas lay ti panangan, bakit? Alakit din. Ganun gayam. Ikanak man iti kwartam, tanayang baglang igatang ko iti soft drinks into agmerienda kami di construction. Adamat yung pabalon ko kan kaada ng mga inumam. Si kamot. Alangan mo't asyak to lang ti agdandanom into agmerienda kami. Naka soft drinks to amin dagiti kakadwak nagtrab-trabaho. Kalpasan na. Danom lang ti inumag. Madimot Alena. Kansyawan dakdag iti kakadwak no ko Alawanan. Mabit lang arod. Tainak mangala iti kwarta nga itod ko kan ka. Arak mananday ta sangsangwam Gino. Minalum kan nga aginom. Pangikat ko lang mo't itibannog ko aga po'y tagmalmalum pa nag-construction ko, Lena. Sana bali, tas nga buti lang mo't. Sa bagay mo't ket di nga minalum mo't nga minan. Di nakadipagnanagan. Pangpaimas lang amangan kan maturog dahito bakit. Kanjak marik na ti sakit ti bukot ko. Kaniti nga tuwan ti patong ko no nakasyatak. Ay gayam. Yalanak man pa iti soft drink si Jerep, tawanan chaser ko. May sapay dayta. Naglaing ka nga ag soft drinks. Inton kwan, ag UTI ka. Sapay chichirya manon dayta pulpulutanam. O nailakit din dayta sermon mo ay Alena. Ingkatangak iti chichirya ta anak ta. Iso ani na yunak mo ta na. Tapno damot sarasaram samak bayat nga gininumak. Alam na, yalaan na ko niti soft drinks, bakit? Ato yan ti balon mo. Inikakon iti soy ti napoy mo, ta isumat ti kayat mo. Agyaman na, Lena. Wan gayam bakit? Agsuldo kami numalam. Agpalingkiak ka din, wan no si kanton. Tayawat kung tulaking ka ti suldo kon. Numasapar mo ti agpalengke, si kanti dumagas, ta mga noda kayat mo agatangan na si daan. Ta inton bigatak tupay lang ang makitsenda no bilang laan. Kuha bakit? At dapay mo tiin marinate ko akarni di tarep. Dahil tupay lang ti si daan tayo, ano kayat mo? Ipritom to lang ngayon. Si kaman, nubigatak to lang arudan ang makitsenda. Wan bakit? Ta sigurado na banugak to numalam. Ang mga no masadutak to na makitsenda. Alang arudan, alaamon ti balon mo. Kan daytoy danom. Ay, balon iti danom bakit? Gumatang aktulangan iti soft drinks si J-Store ita si dagti construction. Napipi ati soft drinks nga inumag tanalamis. Pangikat iti bannog, Lena. Kasjay ti inaldaw nga aramid ni Gino nga asawak manang Emmy. Awan laket soft drinks ti sangsangwan na.
Malaksid ang naisem kadagiti junk foods, saan amangan no awan ti soy sauce a pagsawsawan na. Wenno saan, ilaok na itiin na puy na. No labsan nga rod ti agsarita, igupon na pa'y ti soy no kumaro. Iso akanayon abagbagaak no kwa. Uray no aginom, soft drinks lata ti laok ti inuman na. Manmano a makitak nga uminom iti danom. Agingga akimaro ti rikrik naan na asakit, iti ngatuan ti patong na, anagramaram iti intero abukot na. Ay, anay ko. Ay, napo, aya. Talaga nagsakit. Anay ko. Anya aya tinasakit kan ka, Gino. Uray ka lagtiritiran itinakaro a sakit a marikrik nam. Dahito yung bukot ko. Dahito yung bakrang ko. Itingatun ti patong ko. Bakit, anay. Lakay, agpa-check up ka ngaminan. Kalkalapay nga ibagbagakin ka dayta. Ngam dinakmat ngamin ipangtangag. Ang mga noon niya daytan. Makapadanag ti kasta alangam no dumikar ti sakit amarikrik nam. Saanan, Lena? Ipailot ko anin. Tama nga no epekto la dahito ti panag-construction ko. Sigurado ka. Siya ti madanagan iti kasta mapaspasamakan ka. Saanan ko nakmat. Mapukaw tumot lang dito asa kita marikrik nakbakit. Inanak lang dito eh. Apay nga taan nalabutab tisbuk, Lena. Ha? Anya nalabutab nga ibagbagam? Dahito nga kasla adda bulana. Sakit kasla klasar sa ripitan. Anya? Dahito tatagpay so bakit? Makarik na akpay kit din ay ti sakit na umisbuwak. Panagrik nakit na pumpun no ti pantog kong saggabasit mo't na umisbuwak. Ay sus, sa bali daytan, Gino. Masapol nga agpa-check up kan. Ang mga no konektado pa'y kit din dayta iti marikrik na masakit no kwa. Pangaasim, siya kumamot ti masurot ita. Masapol nga agpa-check up kan, tapno maamuan tanoan niya dayta. Tatang. Nay, papayan, Lena. Anak mapaspasamak kan ka, anak ka. Papay nga sangit ka nga imbay dito'y balay. Anak, agsao ka. Anak mapaspasamak kunak mahal. Papay akas tatijar mo nga imbay dito'y. Anak tinapasamak. Ni Gino, tatang. Ni Gino. Nay, papay di asawam. Anak tinapasamak ka ni Gino. Ada na dagsan na sakit ti asawak, tatang. Anya? Ay, Diyos ko. Apa yan? Anak napasamak. Anak di sakit ni Gino. CKD, tatang. Ah, Chronic kidney disease. Stage 5. Diyos ko. Tirigat na. Saanan akabalan ti agas. Masapol nga ag-dialysis ang ti asawag. Saan nga ta nagbindot lang ti doktor anang taming kankwana? Apay no ipa-check up mo iti sa bala, doktor. Talo a doktor nga eksperto iti kasta sakit tinang kumpirma, tatang. Ah, Iso nga imposible ang nagbindot na lang. Imposible. Diyak kahit nag-dialysis, Lena. Isupay dahil agastos na. Gino, masapol nga ag-dialysis ka. Kastati ko na dagiti doktor anang tamingkan ka.
Pangasim ko ma. Saan ko maanatangkan ti ulom? Masapul nga agtungpal ka kadagiti eksperto anang tamingkan ka. Damagak man kan ka, Gino. Ipatpatag na kami kadi iti anak ta. Ha? Mabalin ka di nga aramidam da ito'y para kada kami iti anak ta. Agpadialysis ka. Pampanunutak ti gastos, bakit? Marigatan tayo iti mamitlo adara sa panagpadialysis ko iti makalawas. Anya lang ti paggastos tayo. Numapan aminan kanya kabirok ta. Mama, di ak mabailan ta na ita, Gino. Basta aramidam ko madaytoy para kada kami iti anak ta. Agpakpakaasyakan ka. Agpadialysis ka, Gino. Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit abagi ti istoryam. Ititawan ni Gino at 30 nang rugin nga agpadialysis manang Emmy. Saan nga minan ang maala iti agas ti CKD wano chronic kidney disease ang nagbalin a sakit na. Mariknak ti rigat ti asawa, gapo iti gastos. Iso at imulungak anang gad. Ngam gapo ta maiparitan ka ni Gino ti agtrabaho iti nadagsen. Kimmisangan ti birok na. Banag anakarkaro anangay ayan na iti bagina. Agarup innem atawanan ti kasjay akasasaad mi, idi napasamak ti kastoy. Kuston, jakon kayat. Ha? Anya adimon kayat, Gino? Anya ti kayat mo asawan? Talaga, jakon kayat tag-dialysis. Isardan kon. Anya? Amom ka din no anya ti ibagbagam, Gino? Amom ka din no anya ti posible ang mapasamakan ka no isardan mo ti ag-dialysis? Amok! Saanan anas ka ni ibagam day talena? No matayak, di matayak! Anya? Naglakan ti pa nang ibagam iti kasta, Gino? No matay ka? Matay kan kastalatan? Kat, da kami iti anak ta. Kasano kami ton? Panawan na kami latan kasta kadi. Oh, Lena. Makikita mo't no kasano ti sakripisyo mi saan kadi. Imposible adi mo marikna no kasano ti panagsakripisyo mi. No kasano ti panangipatagmikan ka. No kasano ti panagkarkararag mi tapno maikan ka iti kira damang laban iti sakit mo. Amo ka marigrigatan ka, Gino. Nampangaasim ta panunutam kumamot ti rigat mi. Di mi kaya ta mapukaw ka kada kami. Isa pangasim. Tulungam ko mating magim. Saan ka kumabas ta sumukulatan? Panunutan na kami kumamot nga agina. Anya nga, Elena. Kumusta dya asawam? Nagdakalan ti kimutungan na tatang. Ay, Lena, anak. Tilangan pagyamyamanak iti Diyos. Mariknak alumablaban latta. Iso na lang tadyak amo no aginggat kaano. Ay, unayin.
Anyan tada kayo pa iti nakapasar iti kastapan no po anak ko. Tatang, kas iti sigod, umayak ko mamanan agki daw iti tulong kada kayo. Anak, pamilya anak, da kami kadag iti kakabsat mo. Si dadaan kami amang tulong kada kayo kan ni Gino. Pasensya kayong tatang, mabainak matngagkamang kada katugangak. Amuda ka din ti kasasaad ni Gino. Wan tatang, amuda, imbagami kadakwada. Iso na lang tadyak kayat timang namnama nga da itada. Tanong mapaayak, sigurado ang madagdagan laang ti im-impan iti barukong ko. Kumusta kan, anak ko? Kastoy nanang, indalit na kunti sakit akimpat kanyak. Gino, anak. Pasensya kayo na, tawan ni Lena. Napananggad. Tila ang anak mi di kadwak dito'y balay. Wan, ti apukok tin ang sabat kanyak itay napasungadan, nak. Ay na, nagnakam ti anak yu kan ni Lena. Nakasingsingpot. Da kayo ngay nanang. Kumusta kayo man? Di na kami pagdanagan. Amin dagiti kakabsat mo, nasaya at da. Iso ngay mayak, taad dati. Nanang, mabalin ka di, ati asawak lang di pangyawatan nyo iti tulong. Ha? Pangasim nanang. Orayim ni Lena. Dahil sa ti kasaritam, pangaasim. Lena, talaga napanog ako. Gino? Amok, asa narumpang, asumukwak. Ngam, naaklon kon, bakit? Anya ti kayat mo asawan? Kaya't ko pa iti lumaban. Para kada kayong agina. Ngam, mariknak, asaanan akabaalan ti bagig. Mariknak, adim tangan, tinaituding agasat ko. Pangaasim, Gino. Saan ka kumamot ng agsaw iti kasta? Kaya't kulaan, tiagpalin, anaputuntukan ka, Lena. Diyak kaya't ngailimad, noon niya di marikrignak. Nama, di ka agdanan. Takas, itinako na. Nakasaka na ako na. Pagkawanan na ka. No di ka na matulungan. Amang padakal, iti anak ta. Pagkawanan na ka. No nagbalinak, anasabrakan ka. Ididamdam mo, anaduktalan dati sakit ko. Pagkawanan ka, noon yaman, tinagkurangak. Kaya't ko,
Alaglag si Pama. Ay, ayatan ka unay. Ipatatan kayo. Ito anak ka. Ipatatan kayo. Gina! Gina! Diyos ko! Nagsalungay-ngayan ni Gino. Awa ng tiyasawa. Ginanaka nga rodan, Gino. Di kag danak. Uray nagmay saag. Ikagumaa ka pa nakalan tiyanak. Agsalo kag akparakan ko, anak. Amin na plano ta para iti masakbayan. Ikagumaa karagpat. Ginanakan ayat ko. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti panakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo ngem intayon manenti sumaruno nga istorya saan yo alipaten a sumurot. Bayan. Aday ta, Emma. Nakupin kong dagiti kawusta nga aramatan ta inton rabii. Sige, si kanti makaam mo, tain nakisagana ti kanenta. Mangantapay sakbay asumrek ta ijay club. Asino ka ang kala at asimrek dito dagos... Tagtagay. Rumarkam! Rumarak inton, madamdama. Aguli magkayulaan. Asino ka? Oh, adi kitanong. Agyaman ka. Dagiti pulis. Agorek, sapsapulin na kakadidag iti pulis. Basta agulimak ka. Apay, mister. Asino ka? Apay akabutang mo ti pulis. Nag-hold up ka kadi? Wano nagtakaw ka? Wano anya? Saan? Apay nga rod nga aglamlamang ka dito'y dagusmi. Hindi ka agdanag. Saan kayo adangran? Agtatakaw ka kadi? Saan? Anya nga rod ti atrasom ka dagiti pulis. Awan. Nakadayon dagiti pulis. Mabalin kon ti rumar. Agyaman nakitidanom nga impainom nyo kanyak. Sige, rumara kon. Mabit na ang. Anya tinagan mo? Saan na naskan nga ibagak? No kasta, awagan ka iti Mr. Bad. Anya? Nalabit adakas ka tao. Iso asap-sapulin na ka dagiti pulis. Rimuaran ni Mr. Bad Sharon. Nakigtutak itay. Takala at asimrak dito'y dagusta. Dakis ang tao. Iso siguro asap-sapulin ti pulis. Ngam, di nata dinangran. Sayang, nataerpay mat. Ay, nagpintas dagiti mata na. Miningmingak anay bag. Aday ta ka manan, Emma. Nakakita ka man nga minan iti nataer. Oh, saan ka di? Nataer day di alalaki. Ngam, sayang mat, tadakas a tao. Iso nga inawagak iti Mr. Bad. Hay, sayang nga agpaiso ti kinataer na. Tadakas mat ti aramid na. Ngam, anya nga tati inaramid na? Siguro, nag-hold up. Tapay asap sa pulon ti pulis. Anyan, sayang, nataer pa'y mat nga rod. Malakit din. Ingkan isagana ti taraun tatamangantan. Sakbay amapanta iti club. Sige,
Kat ikabil mo aminan itibag dagiti masapsapol ta. Kitaam tapno awan malipatam. O anya, nakabayad kan iti matrikulam? Wan manang, maudin a semestre raytoy. Nasayat no kasta. Wan gaya manang, kurang ti allowance ko ita. Nga maalak to jitang dan ko anak kilabada kada Mrs. Lee. Isupay nga allowance ko. Wan ading ko, agan anos ka ha? Di ka agdanag, taag diskarte ak iti pang allowance mo. Tapno saan ka nga agbambanog ang makilablabada. Kabaalak manang. Ala, agan anos kalata ha? Igaod mo ti panagadal mo para iti masakbayam. Wan manang. Manang, anya nga dano agtrabaho akmot iti restaurant a pagpapaayam. Uray part-time laeng. Ha? Kwa? Saanan? Imbagak matankan ka, asya kon ti makaamo iti masapsapol mo. Saan ka nagtrabaho? Basta ti makunak, igaod mo ti agadal, taparakan ka dayta. Ti kayat ko, saan ka atumulad kanyak? A high school laang tinagpatinggaak. Sika talaga, manang. Syaklatan di pang panunutam. Wan kayat ko ang makaturpos ka iti panagadal mo, ading ko. Kat, kumusta ti kabsat mo? Nasaya at mat. Naimbag man, tadi na ko naan asumarungkar dito'y dagos na. Uray ibagana, jak matla kayat. Amo na ka di amay sa kaaman nala iti club? Jak imbagbagakan kwa na. Ti imbagak idi at trabaho, kat waitress iti restaurant. Apay adi mo imbaga tipod no? Saan mo tanas ka na maamuan na? Tinapatag, makalpas iti panagadal na. Ay, nakasaysaya at kakit din nakabsat na. Tawan sa bali a pinanunot mo, no di ti masakbayan na. Husto ka, Emma. Kayat ko nga iti masakbayan, nasaya at tutibiyag na. Ngam kasanon no gumurakan ka, gaputaman nala ti trabahom. Saan ko na pinanunot dayta? Sa bagay, mannala ka nga agpaiso, ngam agpatinggala ang iti mannala. Saan kamat nga agpapairwal? Wen Emma, agpatinggata ang iti stage. Saan ta nga agpairwar? Uray kaskasano, maprotektaran ta ti bagita. Italabanan asimmangpet ka, Orlan. Wen, ngam rumwarak matlaeng. Umaklag palas. Anya? Ibagam ka ni Vivian, talabaan na dagiti kawas ko. Ay, anak ko. Di ka kadiagsardeng iti mati nga aramid mo. Mangrugi kayo manan ako nakon. Kanayo nakngamin nga agdandanagkan ka, anak ko. Saan ka mo't a pinatakkaladakas? Mangsapol ka iti nasaya at trabaho. Tapno natalgad ka. Mabilang. Tekang ka iti kwarta. Imbag lang ay igatang yung kini Vivian iti bagas. Kastamatan iti siday nyo. Kan aramatan ni Vivian iti panagadal na. Diyak kayat nga awatan no nagtaod iti dakas awagas, Orlan. Nagadugit din nga Arteo aya. Sige. No di mo kayat nga awatan. Saan lang? Agbalbaliw ka, anak ko. Pangasim. Sana kaya't nga awatan ni nanang ti kwarta ngayaw awat ko kankwane. Isungaytad kun kan ka. Manong Orlan. Oh. Di mo kadimat kayat nga awatan? Diyak ko makayat nga awatan. Ngam ka sa pula ko na iti kwarta. Isungarod nga awatem. Ay, ammom ka din no anya ti mariknak. Tunggal malagip ka, manong. Agdanagag. Kanayon nak nga agdangag iti news iti radio. Tama nga numaysa ka anatiliw, gapo iti madi nga aramid mo. Apay nga agdanag ka aya. Oh, ato iti kwarta. Awata man. Usar may iti panagadal mo. Sige, manong. Manong. Apay numang sapol kalaangan iti trabaho. Di uray anya ditan, basta nadalos. Narigat ti agsapol iti trabaho ita. Ala, inakon. Kat ilabam lagi ti kawas ko. Tapno adda pagsukatak into nagawidak, ha? Napanan ni Manong Orlan, nanang.
Inawat ko latan ti kwarta nga inted na. Ay, Vivian, anak. Kanayon ang madandanagan akin ni manong mo. Uray siyak, nanang. Kanayon kaw abagbagaan. Ngam kapungtot na. Uray siyak, nanang. Kanayon ko matabagbagaan ni Manong. Ngam sana dumngag. Kat idaw-dawat tayo. Asapay lang ko mata makaamiris katagbalbaliwan. Kanayon akasta ti idaw-dawat ko iti Diyos, anak. Asapay lang ko matagbalbaliwan ti kapsat mo. Iti kasta, sa anak mo ten akanayon ngagdandanag kankwana. Agdanagak ita, Mario. Agraira man gaya man dagiti agtatakaw. Dagiti akyat bahay gang. Sapay awanen kadwata dito'y balay. Sapay agmay-may saak no daduma dito'y balay. Takanayon nga da misyon apapanan nyo. Mangalatan to iti kadwata dito'y balay. Hardinero kan driver. Ken, isudamot ti agbalin a security guard. Wan, Rita. O sige, mangkita ka nga ron iti agbalin a kadwata dito'y balay. Sige, siya kung ti makamo iti dayta. Nasaysaya at matlaang daytay adda mapagtalkan a kadwata. Tane, dudwata laeng dito'y balay. Oh, kasano Orlan? Matuloy ti pagnatayin ton rabi? Wana, matuloy. Sige, mapantangarod iti klabin ton rabi. Ado ti chicks ijay. Saan a chicks tiga puna mapantay jay? Amom dayta. Ah? Wen, amok dayta. Masapol a makaado ta ita. Di mo ka di kayat ti ag chicks? Saanen? Ibusan dala ang ti kwarta. Day talagkaot iti bulsa ti amuda. Sa bagay Iso ano sumrek ta iti club. Saan ta panunutan dagiti babae? Rupat kwarta dagiti babae iti club. Orlan, kita ang di agsalsalay di sango. Wow! Nakamaskara iti sinan kulibangbang. Saan aday ta ti pangituunam iti matang mo? No di ket mangsapol ka kiti iti mabalinta pagkwartaan. Kita ang ngamin na imbag jay dancer. Nagpintas. Imbag at matangkan ka saan aday ta ti pangituunam iti imatang mo. Agbuya takit di. Bayampay lang day ta pagkwartaan. Anya? Buyaan ta, day ta dancer di ta sango. Wow! Nagseksi. Ngam Diego. Anya nga tinagan day ta dancer. No interesado ka kankwana. Sige, ingkanto makiamam mo. Saan na siya ti makiamam mo? Mabigat siga. Tapa nagkita, ket agbagay kayo adwa. Mabalin ka diti makiamam mo, Miss Dancer? Da kayo ka ditay nakamaskara nga agsalsalay jay sangoy tay? Saan na da kami? Aguray ka. Dayta ka duwam. Kasla nakita ko na. Ha? Ha? Uray siyak. Kasla nakita kayo di takadwa. Si Katay Kanla at Asip ijay dagusmi. Mr. Bad? Ha? Wan, si kang agpaiso. Anya ka ditipod no anagan mo? Siya kunti sumungbat. Orlan tinagan to'y kadwag. Kat, Diego mat tinagan ko. Nukas na. Orlan tinagan mo? Ang awagan ka lata iti Mr. Bad. Mr. Bad, ti awag mo kan kwa na? Apay? Gaputa dakas. Nagbidot ka. Saan adakas ni Orlan? Nasaya at atao day ta. Talaga? Unmat. Mabalin ka diti makipagayam ka na kayo? Sige, apay kit din asan. Sige nga Rod. Nag-order kayo iti kanan. Wano, inuman nyo. Siyak ti makaamu iti bayad. O sige, siya kung ti makaamu nga agorder. Kat di kay agdanag. Basit lang ti inuman mi a ladies drink.
Iso adi kay agdanag. Saan adakkel ti magastos yu? Amuyo, nagtataer kayo. Kuma, kas kada kayo ti agbalin a boyfriend ni. Mabalin ba't ada kami ti agbalin a boyfriend nyo? Ngamno siya, jakpay kaya ti madan iti boyfriend. Apay, Sharon. Ada obligasyon ko iti biyag. Kadyak kayat ti masina. Ay na, agpapaadal ngamin iti kapsat na. Iso ako na nga da obligasyon na. Nagsaya at kagaya makabsat, Sharon. Kadyak mat. Kaya't kumat ti makaunong. Ngam saan ko pa'y akayat ti maki-boyfriend. Tama nga no alaan na ti urnong ko. Yak kayatin ama ulit ti napasama kanya. Lino ko na ka ti boyfriend mo? Juan, war talagayam ti kayat na kanya. Nakakaasi ang dito nga agsalsala di tayong tablado. Sa ita, intaray na laong ti urnong ko. Kaasi ka matlukas ta. Iso nga ita, masapul apel kakpay anaimbag. No nasaya at atao ti paki-boyfriend na sakbay asong bata. Taamangan no itaray na laang ti kwarta. Jak ninam na mga agsabat ti dalan tayo kada Mr. Bud. Uray siya ka, jak ninamnama day ta. Jak makaturog siya ron. Apay, ngam siyak, kayat kon nga ikidamdag iti matak. Crush ko ni Diego. Sino Diego? Jay kadwa ni Mr. Bud. Ay na. Ala, jak malipatan ti panang pet-pet na itidakulap ko. Di mo ibaga nga agayat kan kwa na. Dakas ka di? Saan? Ngam nasken akilatisan pa anaimbag. Sakbay amakiayan ayat ka kan kwa na. Inala na ti cellphone number ko. Inted mo? Wala, ngamin nagpilit mo. Sige, sikat makam mo. Katsi ka, saan mo ka di akayat ni Mr. Bud? Natairmat lang ang akas ni Diego. Imbagak matan ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko iti kapsat ko. Kayat ko amakalpas iti panagadal na. Okay, ngamamom ka di? Nasiputak ni Mr. Bud. Mingmingmingan na ka. Onya ko ma. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Alaki ti, maturog tan. Aginanatan, tainton malam, agreing tamanan para iti trabaho tan no rabii.